nian, husi parte investigasaun kriminál katak sidadaun refere la'ós ema terrorista. Superintendente Asistente Euclides Belo hato'o klarifikasaun ne'e relasiona ho informasaun balu ne'ebé espalla iha média sosiál dehan inan-feto ne'e deskonfia terrorista. Informasaun ne'e mós antes ne'e halo komunidade Tasi Tolu bá to'o inan-feto ne'e nia hela fatin iha Tasi Tolu hodi haree loloos realidade. Tanba ne'e Komandu PNTL Munisípiu Dili liuhusi Seksaun Investigasaun Kriminál bolu ona inan-feto ne'ebé akompaña husi nia kaben ho naran Quintiliano dos Santos de Araújo hodi submete iha prosesu identifikasaun iha Eskuadra Dom Aleixo durante oras 12. Rezultadu identifikasaun hatudu katak inan-feto ne'e sidadaun Indonézia ho naran kompletu Iuniria Gia ne'ebé muda ona ba naran Timor nian mak Adriana dos Santos. Iuniria kaben ho timoroan husi munisípiu Bobonaro ho naran kompletu Quintiliano dos Santos de Araújo. Rezultadu identifikasaun ne'e PNTL konsege hetan sasán balun ne'ebé Iuniria uza iha nia atividade diária mak hanesan Alkitab ne'ebé sempre uza hodi reza, mapa Timor nian no imajen espirituál balun. Ho realidade ne'e, Seksaun Investigasaun Kriminál PNTL konklui katak sidadaun refere la'ós terrorista. I pesoál ne'ebé maka deskonfia ne'e katak nia lori sasán ne'ebé proibidu, liuliu bomba ne'e, ne'e la loos. Só iha nia uma, Seksaun Investigasaun Kriminál hetan mak buat tolu iha ne'ebá, i liuliu Alkitab ida, ne'ebé nia utiliza hodi reza, i nune'e mós mapa Timor nian, no mós fotografia ida ne'ebé maka reprezenta katak nia espíritu. Tanba ne'e maka konkluzaun PNTL nian, husi parte investigasaun kriminál katak sidadaun refere la'ós ema terrorista, la'ós ema terrorista. I nia, PNTL konsidera katak nia hanesan matan-dook ne'ebé mak kura ema. Iuniria Gia mós rejeita ho informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál hodi konsidera nia hanesan terrorista tanba nia ema timoroan. Nusá mak imi la buka terrorista, be ha'u ne'e timoroan, ha'u la terrorista ida. Imi koko to, imi koko husi ai to'o ulufatu ne'e, ha'u iha tanda sinál mak terrorista ka, imi tama ha'u-nia kuartu iha ne'ebá. Ba hanesan la terrorista, depois imi fó saida ba ha'u? Ba imi fitnah ha'u barak tiha ona, mahar tiha ona ne'e, ida. Kedua, mate kelamar ne'e, ha'u la mate kelamar ida. Ba ha'u ema ne'e, ne'e lima kompletu ne'e mate kelamar ka? Loos, loos, loos. Rekua iha ne'ebé, vídeo iha ne'ebé, nia data iha ne'ebé. Fitnah ema ne'e labele, ne'e malisan maka ne'e. Malisan todan rai Timor rai lulik. Labele ita fitnah ema nava-nava ida mak ne'e. Iuniria Gia tama iha Timor-Leste iha tinan 1999, to'o agora hamutuk ho nia kaben hela iha Tasi Tolu, Dili. Iuniria Gia promete atu konvida komunidade Tasi Tolu hodi partisipa iha nia serimónia aniversáriu ne'ebé tuir planu sei hala'o iha Tasi Tolu, Dili iha loron 15 fulan Juñu tinan ne'e. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Bá ona, bá ona, imi de'it fila ba nia uma, bá halo imi-nia atividade bá. Favór ida.